mai i lalo. Tuli i lalo. Tenā le safatu loa. Tuli i lalo. Ko safatu maʻoki ko ia. Kana mai e tou latio fai tou gā musika. Te kiki e mo tou fānau mei fafo. Te ʻoku aliki mai koutou e lulu. Nei ko toso mai ro o pāki. E ai faki ka le ia toso la. Ko au, e ala muʻa au i le usu la o fai kafe o toe, ti ʻoki, ti kau inu kafe, ti kau ano, pea ano fai lau fala mai. O ʻaumai fakamalo, o lalaga. Ti tasi, a iki aneʻa, ko le ili. E aga au o lalaga a le ili. Ili lau niu, mo le ili lau fala. Ti e felaʻaki loa kamata o moeʻaga. E ano loa matou tuʻuti mai anei aneʻa. O ʻaumai o saʻu lona ki, a lona tuʻa. Ti ʻave matou fakalaʻa. ʻOki, ti pelu e matou fakaʻapita pele ia le ʻapita la. Mata, o ʻave o saka, ti ʻave matou, ti o matou malie, ti ʻave matou fakalaʻa. Ti ʻoki a lona fakalaʻa, ti pelu loa e matou felaʻaki. O ʻave fakalaʻa, ko lona malo la loa leia. ʻOki, ti saʻalo e matou fakaloloa, o fakaʻapita pele le ʻapita la. ʻOki loa, ku tonu loa ke isi moeʻaga, feneʻeki loa lona fakaʻapita, a lona kamata. E maʻuiga ai a moeʻaga, talie ko neʻa o loto fale e fai ki ai. Mo neʻa fakafakolo e fai ki ai, e fai fuli kauga ki ai. A kauga e soko mai. Ko le fafine leia, ko le fafine Nukula, ma fine Futuna, e maʻua ai ke i ai se moelaga i loto fale. O ʻuiga mo lagiʻaki a aliki. La kita fakalogo ta ko kita la ko le Futuna, ti ko kita ai ko le fafine Nuku. I loku maʻuli gaʻoi, ko laku neʻa e fai ko le totogi o moelaga, ke fai ai laku fakalogo ki loku aliki. Talie se maʻua soku temi i loku temi gaʻoi. Letelete nei loa au ko loku ʻuluaki fetuʻu letelete leinei, vilo mai o mei ai, e se loʻina fua lalaga o moelaga. Ko ia leia, e au au o nofo, o mulimuli ki latou anei ku matutuʻa tio mai, e lotoga gaʻoi saʻele nei au, mo finematuʻa o Nuku. Loku faiga kau poto i le laga moelaga. Kae ki lona anoʻaga, e totogi moelaga nei faʻi au, talie se poto au lona fai. O ʻuiga leia, ki le lagiʻaki a le aliki o loku fenua, ke kalaga mai ai ala, e i ai se moelaga tuʻumaʻu, tuʻumaʻu i loku kāiga, ki le lagiʻaki a le aliki, toe lua atu ki ai, i le maʻuli fakafutuna, fakanuku, e i ai ia koga e soko mai ki lou loto fale, fakapuna maʻuli, e ʻuluaki makape faʻi koe ki loʻou moelaga. Ka soʻou loa moelaga, e se ko koe loa ko le fafine Nuku, e se ko koe ko le fafine Futuna. Ko lenā le anoʻaga o le maʻuiga o le moelaga ke tonatona koe ei fafine, ke i ai ai sou. Pe tasi fua, kae kese ke i ai lou loto fale, a le neʻa felaʻaki ko le moelaga. Ke leʻoleʻo ai lou, a lau tonatona. Talie ka ke tonatona ʻatā, ko koe la loa ko le finematuʻa o papalagi. Ko le nofo leia a matou i Nuku nei la. Sakina ke loa kalaga mai ia o matou pule lagiʻaki. Ko le fafine e fai a gaʻoi, ana gaʻoi, fono, ko fono kauga e. E lalaga e koe a ni ʻau moelaga e lua, po ko mo ni ʻau sapasapa. Fai mo ʻau fagulolo. Ti au loa a kau lagiʻaki o fakatele. Fakatele e a matou la ia gaʻoi. Talie ke soko mai loa la neʻa. E kalaga mai ia a kau aliki ki ai la. Tasi tuʻu faʻi fafine, toʻo le fagulolo, toʻo le moelaga, efi, toʻo mo le sapasapa, o ʻave no ki gā neʻa e nofo ai ia. A fakatasi a kau aliki a fenua. Ko leia, ko au faʻi e laga moeʻaga, talie, ko toe la e kua ʻana faʻi latou sekola. Ti ka na i ai foki se taʻine e nofo muʻa moʻoku, ka soʻoku taʻine. E nofo loku taʻine i tai. Se toe au foki e toe la, ko neʻa e fai fakasausau au ki latou, ko neʻa e neʻa la ke ano tae mai mei fafo, o ʻaumai fakalaʻa, ka se toe au loa latou fai a neʻa neʻa. Ko au fai ia aku neʻa. Ki le koga ki fanau e kau tio faigataʻa. Talie ko lona anoʻaga. I le temi la e ano matou o sekola, ti liliu mai matou o gaʻoi lenei, o nofo lenei, o muliʻi ai faʻi le agaʻi fenua la. Mo muliʻi gaʻoi ala a latou matutuʻa la. Ko le puani maʻuiga e kau e fakaʻamu nei au ti ku mavae au mei fale ako. A leia e kole au, fakamavaʻa e fale ako i polokalame gaʻoi la, a se ola mo le masau fakafutuna, masau o lou fenua. Ti toe fakamavaʻa i ai se ola ke ako ai, i ai le ola igoa ko le ola ako gaʻoi i fale ako la, e ano i ai faʻi lona ola. Ke ako i ai loa gaʻoi la. A le ola ke ako ai a masau, mo le ola ke ako ai a gaʻoi o le fenua. Ke ulu fakatasi i lenei temi la, mo le ako i leia talie e lotoga ako nei tatou gatoa Futuna la, e ako e tatou ki maʻuli fakapapalagi. Ko leia liliu mai ai tatou i le ʻoki o le ako o toe, na tuku ki se felogoi e fai fale fono, ku na maʻuli a kau matuʻa, masau ake se uvi ki toe. Tai se lave toe la ia ki lona nofoʻaga i lena fakatasi la. Ti ko tiale faʻi anei e tui ake matou ke tau ai motou ʻavaga ki misa. Matou ala e sala gaʻoi la e tui loa, talie latou ala e gaʻoi la, e au loa latou totogi a kasoa, o matou la kasoa la e tui la. Ke ʻave ke tau ai a latou a ki neʻa fakatasi fakafenua. E maʻuiga ai talie e fuli malie. Talie e maʻua ke tau ke ano ki ta ʻavaga tauasu pe ano misa, e maʻua ke tau ai sona kasoa. E fuli malie. E mailoga e ʻalofa maʻoki lona ʻavaga ki ai, fai fakamalilie. Io. Ka soko loa aso lalasi la, e tinu loa na ko kasoa ai lena me temi ʻafea la, e tinu ai. Mo sokoi, malamea, ko maile, e tui loa a fala mo le koli, ti fakavasa loa ki ai o tinu, fakamuli mo ka soko aso lalasi, ke galigali foki a tagata la, i tau mai leia o kasoa manogi la ʻafea. Ko tui tiale la ia ki la faʻi ano tauasu, pe ano gaʻoi la, e fakaʻaoga aso fuli tuʻumaʻu e tui faʻi, ke tau ki gaʻoi pe ano tauasu. Ka ko kasoa manogi la, ki aso fakatasi ai, e maʻua ai ke tui kasoa manogi. Ko au ko le fafine gaʻoi, ki gaʻoi fulifuli faʻi ala o le fenua Futuna la. Ko au ko le fafine nuku. Ko ia i lenei a le pogipogi la ka kau ʻaga fakamatala atu, aku gaʻoi ala e kau ʻaga o fai aso fuli la. E kau poto i le fai o gaʻoi fulifuli ala o le fenua lenei o Futuna la, ka ko le gaʻoi e tasi ku kau ʻaga o fai, talie maʻua ai loku maʻuli la, ko le fai takie. Na tupu laku ʻaga leia o fia fai maʻoki ki lenei laku gaʻoi la, talie e i ai loku ʻavaga e gaʻoi i le tepe la, kae se feʻauga le maʻuli la i le temi nei e totogi veli. A lenei na ku tupu ai laku ʻaga o toʻo maʻoki manako ki le gaʻoi lenei, e maʻua ai ai lo maua maʻuli mo le fanau o maua. O agaaga la pe le teu lenei e tau la, e feala faʻi ke ʻaga o teuteuʻi faʻi i ni ola faʻi e tolu. Ko leia faʻi foki ku masani au i le fai o laku gaʻoi la, ta ko lenei faʻi a le pencil, a le polosi e toʻo e au la, e ʻaga faʻi au o isi felaʻaki faʻi a neʻa la ku naʻi loku le faʻulu. E se toe ano au o toʻo mai ni iki a neʻa ke fakatautau ai. Ti ʻoki faʻi ai a lona la paki e au, ti ʻave fua o tuku fua ke malo, ti au au mei ai o fai mo tui. E feala faʻi ki ni ola faʻi e tolu pe fā, kua ʻoki le teu la ia teuteuʻi e au. Kua lasi ai loku masani faʻi leia fai o gaʻoi, temi fuli, aso fuli, aso fuli, ko le gaʻoi faʻi leia fai e au, ko le fai tā. I muʻa atu na i ai iki aku gaʻoi na kau ʻaga o fai i muʻa atu, na kau gaʻoi foki i le pilo vaka, e puleʻi au e latou. Ti au au mei ai o fai koloa, e puleʻi ai faʻi foki au e ʻiki. Ko lenei loa laku gaʻoi la, e pule faʻi au ki te au. Ki temi leia oʻoku e kau malolo ai, mo temi leia kau au o fai ai laku gaʻoi la. Lena loa le koga leia e tonu faʻi ke kau toe fakamatala atu ia la, e pule faʻi au ki te au.